Pertama kali kalian melihat gambar di atas ini, kalian hanya melihat gambar kepala kucing. Sebenarnya tanpa kalian sadari, ada hewan yang tersembunyi di kepala kucing ini. Kalau kalian mau tahu jawabannya, silakan like dan subscribe dulu secara bersamaan. Jika sudah, langsung saja kita akan cari jawabannya. Kamu perhatikan baik-baik gambar di atas ini. Mau tahu jawabannya? Oke, silakan balik HP-mu dan kamu lihat hewan apa yang ada di gambar ini. Kalau kamu sudah dapat jawabannya, silakan berikan di kolom komentar.